Itanyoe tok saboh Teungku meudua hana jeuet, padahai jeuet meukawen peuet, tapi hana jeuet sagai. Itanyoe ngon keu kodim Teungku, ya, keu peurumoh. Nyan meukodim Teungku, meusti kodim atau Kopassus Teungku. Kopassus nyan gob ijeuet koh takue, tapi ngon peurumoh-rumoh ngon ma Teungku. Ikoh takue jih lé peurumoh. Han beutôi? Meunyoe tamat beudé Teungku, meunyoe beudé, meunyoe awak nyan jak ureueng jih, AK-47, ataupun meunyoe ata awak teuntra pakai M16 Teungku. Nyan meunyoe gob bak ulèe tapeuduek. Coba tembak, mati kamu. Nyan meunyoe ngon gob, i peurumoh, ci rumoh Teungku. I peurumoh teuh canca mat, coba tembak, coba tembak. Beudé-beudé reuh. Barokon teugoe Nabi Nuh guda. Guda ka hana lé. Lam pikeran Nabi Nuh kan hana binatang nyan, meugundang teuh utôh nyan ban peuet keulayi u rumoh. Watèe trok rumoh geutanyong di Nabi Nuh satu persatu bak utôh. Tanyong bak utôh, "Utôh, nyoe pat Noh? Kiban dara barô? Mantap that Noh. Meunyoe keu ruman meuleupah tari, meunyoe keu hi luar biasa, mantap that Noh. Tapi na saboh sifeuet nyang hana galak lôn." Geutanyong Nabi Nuh peue sifeuet, "Galak that meuinta-inta Noh nyang ayo bukét." Teuingat Nabi Nuh nyang galak meuinta-inta mie. Oh, berarti mie lôn gadah ka geupeugah hi aneuk lôn lé Allah. Nyang keu makanan ureueng inong nyang galak meuinta-inta. Aneuk dara meuiduek ngon aneuk agam nyang hana teupèh ngon aneuk agam nyang hana meuinta, hana mangat, nyan mie. Man keu mie gurèe ngon mie. Nyan kalon, geutanyoe ureueng inong hana payah taboh teunaga untuk tajak keudéh u Palestina tajak prang Israel, hana payah keudéh. Geutanyoe cukup takhadam suami rumoh, na Israel droe teuh rumoh. Lebih parah. Ya, droe teuh na Israel droe teuh rumoh. Nyan tanyoe meureumpok kan, taprang. Nyan taprang Israel. Nyan dalam peugah lagi, abéh woe rumoh nyang prang peulakau begitu prang Israel. Maksudnya, takhadam suami nyan lagèe taprang awak Israel cit nyan. Meureumpok pahala. Maka di geutanyoe nyang keunyan buet sagai watèe uroe. Prang-prang Israel rumoh mantong. Suami, ha? Khadam-khadam suami mantong. Nyan geubri keu geutanyoe pahala lagèe tajak prang fisabilillah. Nyan ban rayeuk pahala. Kah na hék geutanyoe? Na hék prang Israel? Ha? Kiban nan hék tumi lagèe. Awai puwoe buku cré ngon teubiet buku nikah. Pakon? Karena kalon bak muka ban taeu lagak that, tari that, plak tameukawen dua malam tameukawen pluk kai tamong WA agam laén. Siap ka terbukti, oh, papku geukam cewek kah rupanya ke. Nyan, maka kalon bak até. Nyang keujeuet neukalon nyang kalon-kalon bak muka até dudoe keucewa. Ladôm na ureueng inong uroe nyoe teungku ka galau udép. Dudoe bak media sosial curhat. Bak media nyang na TikTok, bak TikTok. Nyang na Facebook, bak Facebook. Kalon nyang na teungku-teungku sidroe inbox. Lakèe lôn bri WA. Dudoe peugah bak teungku, "Teungku, jeuet lôn curhat bèk ôk teungku." Pada, "Teungku, lôn teungku galau teungku." Pakon? Lôn keucewa teungku. Pakon? Lakoe.